Matebian José Bernardo de Jesus nia inan halerik iha Parlamentu Nasionál husu motivu kona-ba nia oan ne'ebé mate iha sela detensaun PNTL. Suspeitu José Bernardo de Jesus ne'ebé mate iha sela detensaun PNTL iha loron 1 fulan Setembru tinan ne'e husik hela tristeza ba ninia família. Tanba to'o oras ne'e parte família seidauk hatene motivu saida mak halo José Bernardo de Jesus mate iha sela detensaun PNTL munisípiu Dili. Kuarta semana ne'e, inan husi matebian José Bernardo de Jesus mosu iha uma fukun Parlamentu Nasionál hodi hasoru deputadu sira iha sala Komisaun B ne'ebé toma konta asuntu negósius estranjeirus, seguransa no defeza. Maibé, inan husi matebian José Bernardo la konsege hasoru deputadu Komisaun B, tanba deputadu sira preokupa hela ho enkontru. Ha'u husu mak ida-ne'e, ha'u-nia oan ne'e, aban halo fulan 3 rezultadu la hetan ne'e, ha'u kurum ida-ne'e de'it. Ó bá ida-ne'e hein lai, ó bá ida-ne'e hein lai. Mas oan mate, agora kedas mate kedas ne'e. Agora kedas ne'e mate kedas. Ó tama oras 4 ó bá ne'e, mate kedas ó bá, lia la iha tiha ona ne'e. Lia la iha ona. Mas koitadu liu. Boot, boot sira. Ó bá ida-ne'e hein lai. Ó bá ida-ne'e hein lai. Prosesu sei la'o, prosesu ne'e to'o agora ne'e la la'o ne'e. Ida-ne'e de'it, ha'u husu mak ida-ne'e de'it. Ha'u la husu barak de'it. Ha'u la husu mak ida-ne'e de'it. Ha'u husu mak ida-ne'e, aban halo fulan 3 ne'e prosesu, prosesu ne'e la'o to'o iha ne'ebé. Aban halo fulan 3 prosesu ne'e la'o to'o iha ne'ebé. Pelumenus ha'u rona ne'e rezultadu prosesu ne'e la'o to'o iha rohan. Ida-ne'e la ain, ó bá ida-ne'e la'o ona ba oin. La'o ona ba oin, la'o ba oin ona. To'o agora ha'u nunka rona buat ida. Deputadu bankada CNRT husu ba família matebian atu kontinua ezije defensór sira ne'ebé kaer kazu ne'e. I família iha direitu atu hatene duni ne'e, atu akompaña buat ida-ne'e, tanba ne'e mak obrigasaun advogadu ka ou defensór ida-ne'e tenke nafatin informa prosesu sira hotu ne'ebé mak la'o hela iha tribunál ka iha ne'ebé kona-ba kazu ida-ne'e. Ne'e advogadu ninia servisu, defensór ninia servisu atu informa prosesu sira ne'ebé la'o hela iha tribunál ka iha ne'ebé ba ne'ebá. Ida seluk, ita mós rekomenda, fó hanoin nafatin ba Ministériu Públiku, ita tenke tau atensaun sériu ba kazu sira hanesan ne'e, kazu krime ne'ebé ema mate iha sela laran, tenke buka hatene, família iha direitu, iha direitu para atu hatene sira-nia oan mate tanba saida, kazu ne'e oinsá, i ema ida be hamate sira-nia oan, halakon sira-nia oan ninia vida ne'e, ninia prosesu ne'e to'o iha ne'ebé, ida-ne'e. Tanba família presiza ida-ne'e. Com certeza família la mai ezije dehan katak Estadu ka ou sé ka tenke halo moris fali sira-nia oan ne'e tanba buat ne'ebé mate, mate ona. Mas justisa ne'e sira tenke hatene. Kazu ne'e saida. Ema ne'ebé halo mate, halakon sira-nia oan ne'e, asume ona responsabilidade ba ninia aktus, ninia hahalok ne'e ka lae. Reprezentante povu ne'e mós husu ba parte média atu akompaña nafatin prosesu ne'e, hodi públiku bele hatene prosesu kona-ba kazu ne'e. Antes ne'e, iha ninia relatóriu finál, Provedoria Direitus Umanus no Justisa, KPDHJ, konsidera membru PNTL na'in-sia viola ona regras kona-ba sela detensaun, tanba lakon kontrola hodi rezulta José Bernardo de Jesus mate. PDHJ mós entrega ona relatóriu finál ba Vise-Ministru Interiór no Segundu Komandante Jerál PNTL iha loron 27 fulan Outubru tinan ne'e. João Carlos Marito da Costa, GMN.